Tara dan diyon. Jattun kormo pholor gyan nei, tara dan di no paribe. Ei jelai manuj dhoni oleyo dan di no paron. Kiya? Kormo pholot jattun gyan nei. Jattun kormo pholot gyan thai, tara dan di paron. Ei je oile somyak dristi. Te kormo phol biswas guri, kormo phol gyan guri, porokal biswas guri, se dan dile, se sotto dhormo oi jai. Sotto dhormo ole hi oi? Jonmo, jora, byadhi, moron, ei somosto dugottun mukto oi jai, sokkom oi pare. Bujiliya? Kajei ei porokal biswas guri dan dile iyen uttom oi. Dan dui prokar dan diyon. Keu bhog guribatte dan diyon, keu mukto obatte dan diyon. Kintu jara nahi Bouddho, tara mukto obatte dan dena. Nirban prarthona guri nai, mui dugottun mukto om. Ei iyen je uttom. Ar mui porokale dhoni omboi, raja omboi, sorgot jem, mui bhog gurimboi, iyen mukto noi. Te dan dudi te porokale dhoni omboi, raja omboi, sorgot jem, iyen Hindu dhormo hoda. Bouddho dhormo hoda hoide nirban. Te sorbo dugottun te mukto nirban. Porokale mui dhoni omboi, seno duk. Porokale raja omboi, seno duk. Sorgot jem, seno duk, mukto noi. Tahole nirban. Te nirban ole ta porom suk. Tahole nirban protyokko guri dan dena Bouddho mote. Te dan kare dudi prokar dan diyon. Mora eba. Keu bhog guribatte. Mui danot dara dhoni om. Dhoni oine mui bhog gurim. Se mukto oi patto noi. Ei danot dara mui nirban protyokko gurim. Mui nirban oine mui dugottun mukto om. Ei je uttom or. Bujiliya? Bouddho mote hoye. Tahole dega jatte prottek danot tumi lobho, desho, moho tyag guriba. Lobho mukto, hingse mukto, ogyan mukto guri dan diba. Lobho mukto, hingse mukto, ogyan mukto, trishna mukto ole ei oide nirban. Dan dine je lobhottun mukto, hingsattun mukto, ogyanottun mukto, trishnattun mukto, ei oide nirban. Te dugottun te mukto oi jei pare. Ar lobho, moho, desho gurinei je oi, ei je oide iya loukik, te mukto oi no paribo. Kajei dega jatte Buddho dhormo, te iyen oide iya, ini suk ole pap oi, bhog golle duk pai. Te Kristan, Islam, Hindu dhormo ini tara suk goron, tara bhog goron bole tara mar sigun. Tai bole maror songram guri, marore joy guri, mar te porajoy guri te dugottun mukto oye. Ei je dugottun mukto no oile, nirban no gele, ei siyale ba kugure ba poju pokki, bhut, pret, jokko, debota, monuccho, Brahma, ini 31 bar lobor moddhe guri guri te bai nirban gele. Te sorgo, sorgottun mono boro siyal, kugur, poju pokki ei pare. Brahmayo ei pare. Brahma moronor por te jiye biyedo, jalliya, jonmo onde ekote ekote. Se boro boro Brahma, te moronor por, te jiye biyedo, jalliya oi pare te. Kade sini Buddho mote sini no oi hoye. Te Brahma logot gele teyo muribo, sorgot geleyo muribo. Te nirban gele te omor tai. Judi nirban no jen, tahole siyale ba, kugure ba, poju ba, pokku ba, bhute ba, prete ba, jokko ba, tarpor nanan, nana kumbir, nanan iya jomon ojogor sap, nag, te nana jukkore bhog guribo. Te bortoman manusso jonmo oinei suk duk age. Bortoman suk, se sukkoi no thebar, nirban. Ar duk, dukkoi no thebar. Suk duk. Suk ole sibe suger bondhon. Bortoman judi suk ho, sibe suger bondhon. Duk, sibe dukker bondhon. Suk duk, uboy bondhonottun je mukto oi pare, tare hoide nirban. Nirbanor moddhe sukottuno mukto, te dukottuno mukto. Onek mui mani eje ekko borbo ejele, hoide bhante age mui bari suk gojjong gor, jomidari ilung gor. Nei, mottun nei ar hoide mui duk pangor. Ei, te age suk gojje sibe suger bondhon. Te bortoman ukkule duk pariye dukker bondhon. Ei mukto oi no pare. Te Bhogoban Buddho hojano suk, sibe hoide suger bondhon, sibe ole no thebar hotte te. Duk, dukker bondhon, suk duk, uboy bondhonottun je mukti oi pare, ei sibere hoide nirban. Te Kristan dhormo mote tara hotte sorgo, mukto noi. Islam dhormo mote sorgo, mukto noi. Te Hindu dhormo mote sorgo, Brahma, mukto noi. Buddho mote olode nirban. Te nirban gele goi, te dugottun mukto olo goi, sallo goi. Nirban no ole, ei kulo mujje hotte sontos jagi, poriche jagi, mono por siyale, ebar ono kugure, ebar ono rogos biran loi, poju pokke santi pai, ino silke mujje hotte. Taratte mui dukko pede. Bujo, te mane er sat, tayo mono bondhono, tui bar siyal kugure, ebar tara bichar no goron. Ei bujoj? Ei jala tumi ini no bujo, mitte dristi no oiyo, sommo dristi o. Sommo dristi ole goi kormobol biswas, sari arjo sotto biswas, Buddho mote. Tara ei je onnanno dhormo olode Christian, Islam, tara kormobol biswas no goron. Sari arjo sotto biswas no goron tara. Tara mitte dristi. Tara morono por Christian dhormo mote poju pokki no ose hoi. Musulmane honde tara punorjonmo nei hon tara. Tara honde punorjonmo nei, Musulmane honde. Tahole Musulmane bekkun oro oyon de, jani dega jatte. Tarattun bole punorjonmo nei, ta punorjonmo no ole sibe do nirban. Tahole dega jatte Musulmane jedokke hon tara punorjonmo nei, te Musulmane bekkun oro oyon de. Ar oro ole iye jatte maramari iye gotton. Tara jodi oro oi jan, hakkore iye hocche ekkore maramari gotton ekkune, ei, tara mui mitte dristi, mitte dristi moha pap, mitte dristi manjo hoda no sunibi ar, mitte dristi manjo hoda bicchej no guribar guribar Buddho, mitte dristi guriye moha pap, mitte dristi desor omongol, desor bipod, desor duk guri jagon de, mitte dristi. Te Bhogoban Buddho mitte dristi no obar hoile, mitte dristi motto harap, dusoniyo. Mitte dristi. Desor omongol lagibo, desor bipod tani. Ei Changmayo mitte dristi, Borgoyo mitte dristi, ei desor omongol. Ei sanda tulon, kune sanda tule gadon, lega pora sikkon, BA MA pojjon, manjor sole more, ar manuj jakkon ar. Ekhon to Santosh dagi, porichoy dagi, morona matroi ar manuj jakkon ar tara. Ekkubare sej. Morono bukko her dole, sanda baji baji ja tullon, morono bukko her dole, iyun hi mitte dristi. Changma uno mitte dristi, Borgo uno mitte dristi, Marma uno mitte dristi. Somyok dristi obar hotte. Somyok dristi ole kormobol biswas, soturarjo sotto biswas. Are ei manjore bujei no paribo. Mui Santosh je MA pass gojje te, more ar mari dilo guri ar. Porikke, ta sanda tuli, sanda tuli, motto kadon, pabor. Maje to sada magi, sada magi, magi, sini khele, sini pabo jabo boro khele. Kono sil no bala don, kisu nei guri bujo. Kaje no paribo, ora jo uda muluk, bollo muluk. Te Musulman no mote gotte, iye oye. Hi honde tara? Hi nan bhurilang buje, Musulmane. Kiyamot, kiyamot. Kiyamot, oi, kiyamot otte hi? Kiyamot otto mane dongso oi jebakke kiyamot. Bujo, Musulmane dora, Musulmane dongso guribakke ta, ei Khaleda Zia, Sheikh Hasina, Awami League, BNP, ei, tomar jodi gyan thai, tomar kiyamot no obo. Jattun gyan nei, tattun kiyamot oi jebogoi. Kiyamot otto mane tattun gyan no thebo de. Te gyan no thele te te dongso guribo, te te dongso guribo, te te, ekhon Bush-e dongso gorar gyan nei Iraq. Te Iraq-or moddhe di party oyon, mane Bush-e no pallun. Musulman dui party Saddam-ore hoi no pan, lokke manuj agon. Je Bhogoban Buddho hotte jodi gyan thai, kormobolo gyan, sari arjo gyan thele, te dugottun mukto oi pare, te suk oi. Te Buddho olo je kormobolo gyan, sari arjo gyan tha poribo. E tarattun kormobolo gyan nei, sari arjo gyan nei. Ama Bangladesh, ei jeno ogyan. Ama jaga, seno ogyan, ju muri ude jeno no deger. Jemon ei Sirajuddaula natogot dekkunge mui. Sara jibon Bharatborso ar Musulman rajyo huye de. Mui somrat badshah. Jokhon morer, tare jokhon phasi dedon Sirajuddaulare, te hotte ei Bharatborso degilam, Hindur noi, Musulmaner noi, ui morer. Morer undi. Ei Bharatborso degilam, Hindur noi, Musulmaner noi. Ekhane matri jonmobhumi. Te ene muri jiye goi de. Te hotte ei Bharatborso ar karon ei Bangladesh, Bharatborso, Pakistan, America ini karon noi, ini poro rajyo ini. E Bhogoban Buddho hotte ei manuj iguno pore iye. Ma, bap, bei, bon, guni bek pore iye. E poro jinis duk no ora na, poro jinis no sana, Buddho dhormo ekta bujok gem. E dehogano pore iye, e dehogano hi diye? Iyano poro hi diye? Bujo? Ar tumi iye mo bo, mo bei, mo bo noi. Hono egun kichu noi egun. Tale iye bekkani poro jinis suk golle duk pai. Ei bene pap oi. Ei poro jinis suk gotton. Ama hijek to, ama jaga. Kichu nanu malik kule no pare, je budor manuj oi. Monor bor kichu nei, te seng mujim, dangor gorillo, te do mojji. Te ar nanu kule pare ni, ei si na ogyan. No paribo ar, ei manuj buji patto noi. Te tara do micche icche, Hindu, Musulman, Christian. Te Borgo uno, Changma uno, tarayo micche icche. Te Bharotor moddhe Hindu mujhe honde, Buddhoder moddhe onek micche icche dega jai. Ene Buddho hoi oi, Buddhoder moddhe micche icche dega jai.